Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТР. Мене звати Олег Борисов. Будемо наступну годину разом з вами працювати і відстежувати найактуальніші події, які стосуються як України, та й світу. Зокрема, будемо тримати руку на пульсі останніх подій, які відбуваються у Печерському районному суді. Там нині обирають міру запобіжного заходу пану Саакашвілі. І також будемо відстежувати о 4-й годині. Вже мав почати відбутися допит Арсена Авакова в Оболонському районному суді по справі Держзради Януковича. Будемо все це відстежувати. Так само з хвилини на хвилину будемо мати можливість подивитися на онлайн-трансляцію, на стрім з Печерського районного суду, там, де обирають міру запобіжного заходу Саакашвілі. А поки що я готовий вітати у нашій студії політолога Олег Саакян. Я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отож, поки наші режисери готують до ефіру стрім із зали суду, до вас наступне питання стосовно взагалі цього судового засідання і взагалі того, що відбувається. Ось, до речі, з оперативної інформації на своїй сторінці у Фейсбук Давид Сакварелідзе вже написав, що о 18:00 всі приходимо під зал суду, будемо зустрічати Саакашвілі. Які ваші прогнози на сьогоднішні події у суді? Прогнози тут, я думаю, краще правникам давати, бо вони мають лежати в правовому полі. Принаймні на це є сподівання, що суд все ж таки буде послуговуватися перш за все правом, а не політичною доцільністю і політичною логікою. Хоча всі ми чудово розуміємо, що такі гучні справи не проходять без певної політичної складової. Тим паче, що влада в цьому випадку, на жаль, демонструє певну непослідовність, коли затримують Саакашвілі, а ціла низка інших діячів, посіпак Януковича, в принципі, розгулюють на свободі, і це не може не обурювати суспільство. Через це йдуть заклики зустрічати Саакашвілі. Я думаю, що сьогоднішнє засідання все ж таки завершиться тим, що Саакашвілі відпустять під домашній арешт, і тому пан Сакварелідзе розуміє, що все це, і закликає людей сходитися, зустрічати Саакашвілі на вулиці. А от, до речі, з'явилася інформація, це УНН опублікувала у себе на сайті інформаційне агентство. Вони написали коротко, що за інформацією Генеральної прокуратури України, спецслужби Російської Федерації готують ліквідацію Саакашвілі для дестабілізації ситуації в Україні. Подробиці читайте згодом, пишуть в УНН. Щоправда, ані на офіційних джерелах цієї інформації немає, ані Лариса Сарган нічого не говорить про це, речниця Юрія Луценка. Як взагалі можна це сприймати? Наскільки я розумію, це заява прокурора в залі суду, яка відбулася тільки фактично нещодавно. Де він апелював до цього, що є інформація в СБУ, головного управління СБУ, про те, що можуть бути замахи на Саакашвілі російськими спецслужбами. Це реально вони такі можуть бути? Чи все ж таки це робиться для того, аби все ж таки затягнути процес? Тобто на затягування більш схоже? Як на мене, це останній аргумент. Пане Олеже, повернемось до відповіді до цього питання. Переносимось до зали судових засідань Печерського районного суду. Давайте дивитися. Що ми заявили теж в правоохоронні органи, а також на Раду адвокатів, це є кримінальний злочин по перешкоджанні діяльності адвокатів. Те ж саме відбувалося і 8 числа. Системне порушення процесуальних дій прокуратури. Далі що відбувається? А далі відбувається політична заява пана Луценка. І під політичну заяву пана Луценка фабрикується 4 і 5 грудня, виокремлюючи. Просто, знаєте, як... І переносимось з Печерського районного суду в Оболонський районний суд. Там вже триває допит Арсена Авакова. Давайте слухати. Все зрозуміло, дуже дякую. Суд з'ясовує вас, чи не відмовляєтеся ви дати показання з підстав, зазначених в законі? Я готовий дати покази. Так. Тоді наступний обов'язок суду. Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань за відмову давати показання. Зрозуміло? Так, зрозуміло. Також суд приводить вас до присяги. Ви зобов'язані зачитати її голос. Я, Аваков Арсен Борисович, присягаю говорити суду правду і лише правду. Дякую, свідок. Спочатку буде прямий допит стороною обвинувачення, саме прокурорами, а потім перехресний допит стороною захисту, тобто захисниками. Прокурори, свідок ваш. Шановний суд, дякую. Шановний свідок, сторона обвинувачення надається вам право надати вільні покази, потім я перейду до запитання. Якщо вам краще, щоб я задавав питання, то я можу розпочати запитання.
Я дам вільні покази, але я прошу суд відповідно до пункту 4 давати показання рідною мовою, а іншою мовою якось зручно, користатися слобожанською мовою, як дехто називає ще російською, але незручно висловитись інколи таким часом. Свідок, це ваше право, Дякую. ніхто не обмежує вас в Оболонському суді давати показання російською. Відповідно до поставлених питань, я хочу сказати, що я призначений на посаду виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Відповідну постанову я взяв з собою 20 лютого 2014 року. Затім відповідною постановою Верховної Ради при формуванні складу Кабінету міністрів я був призначений на посаду міністра 27 лютого 2014 року. Когда мы говорим о феврале-марте того года, 2014 года, то прежде всего нужно отметить, в каком положении оказалась страна и что происходило в первые самые напряженные дни. Прежде всего, после того, как в Верховной Раде произошли изменения, были приняты целый ряд законодательных актов, в том числе законодательный акт про самоусунення президента України від виконання своїх обов'язків. По всей стране начались инспирированные акции в поддержку движения по непризнанию действующей украинской власти, по оказанию сопротивлений, по призывам к местным советам обращаться к Российской Федерации для военной поддержки и помощи. В этих условиях, когда 22 числа февраля я сначала был исполняющим обязанности, пришел в Министерство внутренних дел, мы оказались в ситуации, когда практически вся вертикаль тогда еще милицейского министерства, потому что министр в тот час и по тому законодательству был, по сути, главой милиции. По сути, вся вертикаль была разрушена. На улицах у нас практически, если оставались демобилизованные милицейские подразделения и подразделения внутренних войск, а по вертикали управления, начиная от областных управлений милиции, заканчивая районных, мы имели очень непонятную ситуацию. Вместе с тем, главное, к чему мы тогда приступили, это попытка стабилизировать ситуацию, снять температуру для того, чтобы люди не страдали. И, полагаю, нам это удалось. Самая напряженная ситуация была на востоке Украины. Я сделал для себя некоторую хронологию, буду иногда к ней обращаться. Самые сложные события происходили на территории Харьковской, Донецкой, Луганской, Днепропетровской, Запорожской, Херсонской, Николаевских областей и в Крыму. Когда мы видели, что инспирирован ряд публичных акций, которые приводили к захвату государственных учреждений, к штурму, к провокациям. И мы должны были реагировать на все это должным образом по всей территории. Но самая сложная ситуация была в Крыму. Это было обусловлено тем, что значительная часть военного контингента в Крыму занималась, военного контингента России в Крыму, которая была там на основе Харьковских соглашений и предыдущих соглашений, занималась не только своей профессиональной боеготовностью, но и занималась пропагандистской деятельностью. Для того, чтобы готовить почву к так называемому возвращению Крыма в Россию. В том числе, начиная с 20 числа, начинались различные пророссийские демонстрации в Крыму. Ответ был митинг крымско-татарских активистов в Симферополе. Атмосфера была очень накаленная и еле-еле удалось ее балансировать. Вместе с тем, 23 числа в Севастополе произошли волнения, в результате которых был избран так называемый народный мэр. И гражданские силы начали заниматься тем, в том числе, что пытаться регулировать собственный порядок. Для того, чтобы сбалансировать ситуацию и в кавычках бандеровцы не пришли и не поврезали всех в русском городе Севастополь. Для этих целей очень быстро, как я и давал показания на следствии, буквально в считанные часы появились при входе в Севастополь и Балаклаву импровизированные блокпосты. Буквально сразу же после того, как впоследствии были
после того, как 27 числа был захвачен Верховный Совет людьми в зеленой форме без опознавательных знаков, на следующий день сразу же начали появляться по всему Крыму так называемые зеленые человечки. Зеленые человечки, кто они? Это регулярные российские формирования. Почему я с уверенностью могу это говорить сейчас? Потому что исследование всех тех процессов, информация, которая пришла в итоге из Крыма, говорит о том, что эти люди имели профессиональную военную подготовку Российской Федерации, зачастую не скрывали этого факта, зачастую даже на камеру это говорили, были вооружены средствами вооружения, которые находились только на вооружении, сейчас я скажу какие, только на вооружении Российской Федерации армии. Это соответствующие автоматы, гранатометы и пулеметы. Ну, буде запитання, я потім задам. Ваша честь, дозвольте. Дам соответствующую інформацію. Я хочу зауважити з приводу нотаток. Ми не заперечуємо. Після що вони- цього З вашого дозволу дозвольте. я не знаю свої права, які мої права. Що маєте мене Александр перебивати? Борисович, я прошу прощения, просто вы пользуетесь с нотатками, это практика, мы не против. Мы просто хотим, чтобы они были приобщены к материалам уголовного дела, если вы не возражаете. Я буду дякувати вам за це. Все, ваша честь. Я буду Прошу це вам дякувати. Да. запропонувати свідку, залучити ці нотатки, потім після допиту, щоб ми могли теж Да. Шановні свідки, знову з вами повертаємося до того самого. Я прошу не перебивати свідків. Я вибачаюсь, ваша честь, але важливе питання, щоб потім не було, що ми свідки або змусили ті документи, які він не бажав надавати, не бажав надавати, або заперечення можливість Зачекайте, користуватися. хто зараз репліку сказав в судовому засіданні? Ви, Віталій? Ну, ваша честь, так, я з Ігорем Юсиповичем це питання підказував, обговорював. Тому що відбулося? Некоректно висловилися до попереднього свідка. Свідок нікуди не тікав. А в зв'язку з тим, що ви почали задавати одні і ті ж запитання, суд припинив допит попереднього свідка. Я вас прошу коректно висловлюватися і коректно себе поводити в судовому засіданні і не порушувати порядок і розпорядок судового засідання. Так, ваша честь, Надайте я... можливість спокійно свідку дати показання по справі. Присядьте, шановні захисники. Всі питання важливі після того, як зададуть їх сторона обвинувачення. Свідок, я вибачаюсь за сторону захисту і пропоную вам Я дякую. вашу. Але я дякую захиснику, тому що я змог знайти в своїх нотатках назву того озброєння, яким користувалися русські найманці. Вони використовували пулемети «Печенег», винтовки «Винторез», наличие на автоматах Калашникова приборов бесшумной стрельбы, использование автомобилей «Тигр» и так дальше. Таких вещей нету в украинской армии, таких вещей не было на вооружении других формирований Украины в Крыму, и такие вещи не продавались в военторге. Их можно было привезти только из Российской Федерации. Только средствами военного вмешательства или военными кораблями. Таким образом, я об этом могу говорить в том числе так подробно, еще и потому, что был лично с визитом в Крыму 24 февраля, точнее говоря, с 23 на 24, и вместе с Валентином Наливайченко имели возможность в тот момент посмотреть всю ситуацию детально. Начиная от ситуации после митинга крымско-татарского народа в Симферополе, мы отправились в сторону Севастополя с тем, чтобы понять, куда же делся Виктор Федорович Янукович, в каком он состоянии, каковы его планы и как он собирается осуществлять дальнейшие свои функции. Это была ключевая задача моей поездки. Я летал туда не для того, чтобы, как принято говорить, поймать Януковича, заковать его в кандалы и привести и бросить на растерзание толпе. Потому что на тот момент у нас не было ни соответствующих решений, ни соответствующих функций. Мы ехали для того, чтобы найти Виктора Федоровича. Я и хотел иметь с ним как государственно назначенный функционер. Разговор, кстати, которого надеялся, что Виктор Федорович Янукович вернется к исполнению своих обязанностей и вернется на территорию страны. По моим данным оперативным, которые мне говорили оперативные работники, в момент моего пребывания в Крыму мне стало известно, что Януковичу известно, что министр, исполняющий обязанности министра внутренних дел, прилетел в Крым для встречи с ним. И мне также стало известно, что он всячески избегал этой встречи.
Более того, по моей информации, предварительный скрылся на территории одной из военных баз Российской Федерации, где выстроил своих работников УДО и сказал о том, что собирается ехать в Российскую Федерацию. Часть работников отказались с ним ехать, часть работников согласились с ним ехать. Тогда он одному из работников передал в руки записку, в которой написано, что я, Янукович Виктор Федорович, добровольно отказываюсь от державной охраны, та-та-та, число, подпись. Этим же работникам охраны были переданы государственные средства защиты, пистолеты, и работник УДО все это соответствующее оружие передал руководителю Крымского отделения управления державной охраны, а записку эту, где Янукович отказывается от соответствующего, передал лично мне в руки. И такую записку я передал в органы следствия. Надеюсь, что все с этой запиской познакомились. Тем самым еще раз подтвердив, что никакой прямой угрозы ему не было. Более того, именно в тот момент начали формироваться первые шаги захвата Крыма. Именно в тот момент, когда мы заезжали в аэропорт Бельбек, проверять, в каком состоянии находится наша эта площадка государственная, и не было ли захвата, и не было ли там каких-то нюансов. Мы, Наливайченко, думаю, вас будет, сам доложит об этом. Я разговаривал с офицерами, понимал, что в аэропорту все благополучно, и мне докладывали офицеры о том, что очень оперативно выставлены блокпосты на въезде в Севастополь. В принципе, такая ситуация, похожая ситуация, происходила по уровню волнений по всей стране с теми или иными девиациями. И я дал распоряжение местным руководителям милиции тогда еще, чтобы они максимально деликатно, максимально бесконфликтно попробовали успокоить людей и, не вступая в конфликт, выяснить, что происходит на самом деле. Это была вот такая ситуация. Янукович, зная об этой ситуации, о том, что происходит, тем не менее принял для себя решение, по сути, покинуть территорию страны посредством российских войск, в последующем написав соответствующее письмо с призывом к Российской Федерации ввести войска, тем самым предал свой народ, в моем понимании, и этот факт нужно оценить. Решением суда, конечно. Кроме того, отдельно хочу добавить, что дальнейшая картина, которая происходила по стране дальше, в течение второй половины, последней 3 февраля и марте, показала, что такие же действия, это были системные действия. События разворачивались в Харькове, Донецке и Луганске, когда точно так же, по тем же сценариям, захватывались административные помещения, делались соответствующие заявления и попытки. В результате чего в ряде случаев нам удалось стабилизировать ситуацию, так это случилось в Запорожье, Днепропетровске, Харькове, Херсоне, Николаеве, наконец Одессе. И мы видели ситуацию, которая довела до очень серьезных последствий в Донецке и в Луганске. Все это происходило на фоне того, что Янукович заявил о том, что он призывает войска Российской Федерации войти на территорию Украины. Это недостойный поступок любого человека, в какой бы он ни находился ситуации, к своей стране. Я открыт для вопросов. Дякую, шановний свідок, за ваші надані показання. Сторона обвинувачення просить вас перейти спочатку і відповісти на наші запитання. Перше запитання буде: коли ви останній раз та за яких обставин контактували з обвинуваченим Януковичем Виктором Федоровичем? В конце 2010 года я находился в своем кабинете главы государственной администрации в Харькове, и Виктор Федорович Янукович позвонил мне по правительственной связи и спросил, почему я не поддерживаю его на президентских выборах. Я сказал, что мне нечего ему предложить. Он настаивал. Я еще раз сказал ему, мне нечего вам предложить, Виктор Федорович. А он предлагал мне встретиться. Ну хорошо, сказал он, до свидания. До свидания, сказал. И на этом наше общение, к счастью, закончилось. Дякую.
Поясніть, будь ласка, шановний свідок, які взаємовідносини були між обвинуваченим Януковичем Віктором Федоровичем та представниками влади Російської Федерації, якщо вам відомо? Я не до конца представляю себе уровень отношений этих людей, но представляю себе, что в тот момент, когда Янукович принимал решение не подписывать договор ассоциации с Евросоюзом и вернулся из Вильнюса с отрицательным решением, несмотря на то, что значительная часть украинского народа понимала этот вопрос иначе, то прежде всего он боялся. Боялся взаимоотношений личных, которые у него были вместе с Путиным и его окружением. Я думаю, что это вылилось в то, что под диктовку русских или по собственной глупости Янукович написал соответствующее письмо с призывом русских войти на территорию Украины. И такое письмо передал Путину. Наступне запитання. Дякую. Може я повторюсь, але дайте, будь ласка, чітку відповідь на таке запитання. Що вам відомо про самоусунення обвинуваченого Януковича Віктора Федоровича від виконання обов'язків президента України, факт якого конструктований у постанові Верховної Ради України від 22 лютого 2014 року про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів президента України? В тот момент, когда я был назначен исполняющим обязанности министра внутренних дел, по сути, я был единственной посадовой особой в исполнительной вертикали власти высшей, кто имел мандат от новой власти, потому что правительства не было, премьера не было, и первое, что я сделал, когда начал понимать ситуацию механизма, что происходит в министерстве, как сделать так, чтобы кровопролитие на улицах города было остановлено, Киева тогда. Это я начал пытаться понимать, какая есть вертикаль отношений с кем. И все это время мы никак не могли связаться с товарищем Януковичем ни по специальной связи, ни через закрепленных художников, никаким другим образом. Из оперативной информации стало понятно, что он по каким-то причинам своим личным выехал из Донецка в сторону Крыма. Отсюда и было принято мною решение лететь в Крым и там с ним увидеться. Дякую. Чи відомі вам конкретні обставини залишення Януковичем території України 22, 23 та 24 лютого 2014 року? Эти обстоятельства мне известны точно так же из фильма, которым хвалилось русское телевидение и русское руководство, когда показывали о том, как он выезжал с территории Украины. По оперативным данным, которые мне докладывали, у меня была информация о том, что он заехал на одной из воинских частей Российской Федерации, где они ему обеспечили выезд с территории Украины в сторону Российской Федерации. Поясніть, будь ласка, коли вперше вам стало відомо про початок російської військової агресії в Криму? Якими конкретними фактами ви володіли з даного приводу після призначення на посаду міністра внутрішніх справ України? Первое, что мы увидели, эпизод ситуации вокруг первых так называемых гражданских блокпостов вокруг Балаклавы и Севастополя. Я вам сказал, это появилось с 23 на 24. Затем мы имели очень ясный акцентированный шаг. Это захват Верховного Совета. Тогда мы на это реагировали тем образом, что попытались имеющимися силами милиции и внутренних войск тогда еще заблокировать территорию Верховной Рады с тем, чтобы начать переговоры, прояснить, что происходит и каким образом можно выйти на ситуацию регулирования. Но в какой-то момент нам стало совершенно очевидно, что мы имеем дело с регулярными частями российской армии, которые просто маскируются под неизвестно каких там гражданских активистов, зеленых, человеческих и так дальше. В том числе потому, что мы у них выявили образцы вооружения соответствующие, образцы выправки, в том числе и соответствующий акцент русским языком. Такой акцент, которым я, например, не говорю. Потому что у нас на Слобожанщине говорят по одному, на Сумщине по-другому, а в Российской Федерации по третьему. Про які конкретні факти захоплення та блокування державних будівель, аеропортів та військових частин за участю військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації вам відомо? После того, как произошел захват Верховного Совета, и там начались происходить события, в том числе, когда часть депутатов практически вынуждали
теми или иными методами голосовать за сепаратистские и антизаконные государственные постановы по отделению от Украины и прочее, в этот момент начался парад демонстраций, когда в Севастополе, в Симферополе, по всему побережью начали атаковать военные городки, пограничные службы, военные городки внутренних войск тогда и различные другие объекты, в том числе управление милицией и так дальше. Также были атакованы военные объекты. Тактика везде применялась одна и та же. Гражданские, несколько человек блокировали, например, въезд в военный городок, за ним шли военные, затем каким-нибудь транспортом ломались двери и с криками «Вы же не будете стрелять в мирных людей», начинался захват. После чего там появлялись зеленые человечки и по-военному строго и жестко регулировали ситуацию. Целый ряд воинских частей оказывали сопротивление, не допускали такой ситуации. И в этот момент я лично обзвонил все подразделения, которые тогда еще выходили на связь, и с каждым из них разговаривал о ситуации у них, в районе и в их подразделении. Когда я говорю с каждым, я говорю каждого заместителя или каждого начальника районного отделения милиции или руководителя внутренних войск или пограничникам, кто на тот момент еще был хоть как-то на связи. И каждый из них докладывал о ситуации, поэтому из этого сложилась общая картина, что это общие системные действия, это не спонтанные ни в коем случае мероприятия. И люди в основном на местах выбирали из того, чтобы выполнять гражданский долг перед государством и в то же время минимизировать потери. Особая хитрость плана была в том, что люди в тот момент не понимали, как можно применять оружие против захватчиков воинской части, когда рядом стоит военный городок, где живут люди, и там живет у него семья. В итоге военные человечки сначала приходили не в воинскую часть, а сначала приходили домой, брали оттуда его жену или там его семью. Зачастую, кстати, настроенных пророссийски. Те приходили к воинской части, говорили, что ты, открывай двери, давай как-то из этого выходить и так дальше. То есть это была риторика подготовленная. И Янукович не мог об этом не знать, он это все видел, так как он находился в Крыму в этот момент времени. И по сути он принял сознательное решение, покидая через русских территорию Украины, он тем самым подчеркивал, я с этим согласен, действуйте, вперед, а я потом еще подпишу кому-нибудь письмо. Вот так это происходило. Вместе с тем, значительная часть людей остались верны присяге и вышли с территории Крыма, затем же в порядке урегулирования, даже с оружием. Из тех, кто на этой территории оказывал сопротивление, может дать более полную картину происходящих системных событий, например, ныне генерал-лейтенант, а тогда подполковник, глава, он тогда занимал должность глава уголовного розыска Севастополя Вячеслав Аброськин. Или, например, Николай Иванович Балан, ныне заместитель командующего Национальной гвардии. Тогда он был соответствующим командиром крымского подразделения внутренних войск. И таких офицеров еще несколько, которые могут реально показать картину происходящего. Дякую. Ви сказали про зелених чоловічків та військових чоловічків. Хто саме, що це за зелені чоловічки та військові чоловічки, якщо вам відомо? По докладам Генерального штаба на тот момент и по нашей информации оперативной мы видели о том, что в эти дни интенсивно прибывают подразделения российских войск через военные самолеты и морем кораблями. Изуитство состояло в том, что мы никак не могли публично против этого возражать, потому что соответствующие соглашения харьковские предусматривали величину квоты на ввод таких войск, там, я не ошибаюсь, если до 30 тысяч или что-то в этом духе. Ну, то есть, короче говоря, весь этот подвоз интенсивный русских войск был как бы легитимен в рамках предыдущих договоренностей, которые были подписаны с соглашением правительства Януковича предыдущего и самим Януковичем. И мы ясно видели механизмы, когда
эти подразделения переодевали, когда этим подразделениям иногда даже и не переодевали, а просто снимали одни нашивки, лепили какие-нибудь там другие там, и пускали этих людей на захват или на блокирование объекта. Первый тезис был сначала такой, что сначала это должно быть мягкое захватывание, то есть давлением, а затем это уже переходило в иные формы. Если типа не подчинитесь, будем переходить к стрельбам и так дальше. Самые жесткие стрельбы и так дальше были моменты, когда захватывали корабли Чорноморського флота України. Дякую. Поясніть, будь ласка, чи є такі дії порушенням норм міжнародного права? Якщо так, то яких саме? Ну, я не юрист-международник, но могу очень ясно для себя представить, что даже те соглашения, которые нас связывали с Российской Федерацией о предоставлении базирования своей территории для расположения войск Российской Федерации, не дают им права ни в коей мере вмешиваться в внутренние дела страны, либо каким-то образом нарушать законы, либо нападать, блокировать или совершать любые действия с объектами или органами государственной власти на территории Украины. Кроме того, всем известны положения соответствующего меморандума Будапештского, где в момент, когда Украина отказалась от ядерного вооружения, страны, великие страны семерки мира, в том числе Россия, в том числе США, Китай и так дальше, гарантировали Украине в том числе территориальную целостность и независимость. В данном случае мы имели место нарушения этих моментов и ряда других. Считаю, что это было грубое нарушение международных прав. Дякую. Поясніть, будь ласка, чи можна вважати такі дії агресією? Я квалифицирую такие действия как прямую военную агрессию Российской Федерации. Дякую. Поясніть, будь ласка, що вам відомо про звернення Януковича від 1.03.2014 року до президента Російської Федерації Путіна з проханням використати Збройні сили Російської Федерації на території України та про звернення Януковича, яке надійшло 1.03.2014 року до Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації. Я был шокирован этой информацией. У якому стані підтримав звернення самопроголошеної влади Криму до президента Російської Федерації про надання всебічної допомоги та захисту жителів Криму. Я был шокирован этой информацией, узнал об этой информации из прессы, хотя слухи о том, что какой-то документ Янукович подписывал, у нас циркулировали, но когда эта информация получила официального розголосу, в том числе на заседании Совбеза ООН, то мне казалось, что на этом должны прекратиться любые сомнения, что этот факт является обоснованным, полным, абсолютно доказанным юридическим документом о том, что этот человек является предателем Родины, который изменил свои присяги. Но, видимо, не так, так как мы заседаем в суде и довольно долго. Поэтому надеюсь, что это установит суд. Дякую. Поясніть, будь ласка, з якою метою, на вашу думку, обвинуваченим Януковичем подавались зазначені звернення та яке значення вони мали як для представників влади Російської Федерації, так і для інших представників світової спільноти? Президент Янукович выбирал для себя, что выбрать. Предательство Родины или собственную карьеру. И когда он увидел, что у него нет перспективы в Украине продолжать свою работу, то он решил вернуться туда насильственным образом. В том числе отомстив украинскому народу, сдав украинский народ под танки Российской Федерации. И таких танков у нас, например, сейчас в Ладуанской и Донецкой области 746 штук. Что, например, больше, чем танковое подразделение Великобритании. И эти танки они тоже не купили в военторге. Их привезла туда Российская Федерация. То же самое Россия сделала и в Крыму, наводнив его вооружением и выставив его сейчас на перешейке против Украины. Поэтому я именно так это квалифицирую. Он выбрал. И выбрал не в сторону украинского народа. Поясніть, будь ласка, що вам відомо про обставини прийняття Радою Федерації Федеральних зборів Російської Федерації постанови від 1.03.2014 року, якою надано дозвіл президенту Російської Федерації Путіну використати Збройні сили Російської Федерації на території України для нормалізації суспільної обстановки? Ну, я нічого не можу додати до цього. Я думаю, що тот вислів, який є для нормалізації суспільної обстановки, це издевательство, безусловно.
как говорил Остап Бендер, над советской религией, потому что такая ситуация, такое вмешательство не только не нормализует обстановку, а приводит к потерям у нас тысяч жизней. По самым... Прокурор, я прошу конкретизувати питання саме до цього свідка. Дякую. Ви з'ясовуєте обставини, які цьому свідку не відомі. Будь ласка, є ще запитання? Да, останнє запитання, шановний суд і шановний Олександр Борисович. Які наслідки, на вашу думку, спричинили вищевказані звернення обвинуваченого Януковича? Які наслідки, на вашу думку? Они очевидны. Украина потеряла территорию Крыма. Все граждане Украины, которые находятся в Крыму, сейчас находятся в чрезвычайно невыгодном для себя положении, когда ограничены в свободных правах, когда ограничены, незаконно ограничены теперь законами Российской Федерации. Часть из них вынуждена была покинуть территорию Крыма, часть из них подвергаются уголовному преследованию, в том числе и в этот день, и вчера арестовывались крымско-татарские активисты, которые не признают нынешнюю власть Крыма. В том числе мы имеем человеческие жертвы по всем этим необъявленным и объявленным войнам, по моим оценкам, порядка 15 тысяч человек. В том числе мы имеем оккупированную территорию Крыма и кроме Крыма, Луганской и Донецкой области. Кроме того, мы имеем официально 1,5 миллиона человек, которые вынуждены быть беженцами, приехали с территории Донецкой и Луганской области на неоккупированную территорию Украины, а по неофициальным данным такое количество людей 2,5 миллиона. На оккупированной территории Донецкой и Луганской области мы видим, что люди не получают всех необходимых гражданских прав, в том числе мы не можем там регулярно обеспечить подачу воды, электроэнергии, отопления, потому что постоянно ведутся обстрелы, перебиваются электропостачание, водопостачание, так же, как это было вчера и позавчера. И мы не можем дать этим людям нормального обеспечения в школе, и мы не можем этим людям дать нормального обеспечения и права по документам, и это все приводит к резкому ухудшению качества жизни. И если это та цена, которую Янукович платит, мстя украинскому народу, то это очень плохо. Сторони обвинувачення поки що на даний час запитання немає. Дякую, присядьте. Захисники, будь ласка, те, що ми вже говорили, для того, щоб не повертати до цих питань, задаємо конкретні і коректні запитання. Прошу. Шановний свідок, прошу відповісти на перший блок запитань, який буде у мене. Дані запитання по своєму характеру мають природу відповіді так або ні. З вашої згоди прошу відповідати конкретно. Я думаю, що ми на вікторині. Я сам для себе вирішую, як відповідати. Перше питання. Чи були ви особисто свідком написання заяви від 1 березня 2014 року? Чиї заяви? Заява, про яку ви говорили стороні обвинувачення, Чиї заяви? Януковича Віктора Федоровича. Ні, я не був таким. Олександр Борисович, почекайте. Чи були Олександр ви... Борисович, почекайте. Захисник, ми ж домовилися, що свідок відповідав, що про цю заяву йому стало відомо із засобів масової інформації, він був шокований цим. Я прошу ще раз задавати питання, на які свідок не відповідав. Ваша честь, прошу уточнити, свідок вів вільну розмову, відповідальну сторони обвинувачення. Я хочу задати уточнюючі питання, на які отримати чітку відповідь. На це питання свідок вже відповідав. Звідки він дізнався про підписання цієї заяви, про наявність такої заяви. Я прошу перейти до запитань, які сторона обвинувачення ще не задавала. Будь ласка. Дозвольте, будь ласка, я хочу все-таки підтримати такі запитання, тому що свідок розповів, що він про заяву дізнався з засобів масової інформації, але потім він розповів ряд рухів, хто кому цю заяву подавав, де вона була, хто кому показував, де її бачили. Тому нам хотілося б знати джерело інформації про дані обставини. Чи то це ті ж самі засоби масової інформації, чи це свідок бабки з інших. Ваша колега про це не запитувала. Я просто звертаю увагу. Тому я прошу задавати запитання, які ще не з'ясовувалися в судовому засіданні. Будь ласка, захисник. Шановний свідок, прошу відповісти на запитання, чи бачили ви оригінал заяви від 1 березня 2014 року? Ні, не бачив. Але я бачив документ, який був розповсюджений Організацією Об'єднаних Націй, який є офіційний.
Яке джерело цього, яким чином, яким способом ви це побачили? Уточніть, будь ласка. Цей документ був оприлюднений в рамках ООН, і після цього про цей документ нам повідомили на засіданні уряду. Чи відома вам інформація щодо того, де знаходиться оригінал даного документу? Так, я полагаю, вона знаходиться в сейфі у Путіна. Прошу у зв'язку з цією відповіддю уточнити. Це ваше припущення? Це моє Чи вас припущення. підтверджують? Це ваше Це моє припущення. Зрозуміло. На даному блоку питань у мене все. Підсумовуючи, хочу завершити, що з основної тематики жодної інформації свідок не має. Дякую. Свідок, є декілька питань до вас. З дозволу суду розпочну. Чи є правдою, що в лютому 2010 року депутати Харківської обласної ради винесли вам вотум недовіри як голові області з формулюванням за використання адміністративного ресурсу під час підготовки до второго туру президентських виборів? Правда, так чи ні? Я розумію небажання прокурора ставити питання, але це питання характеризує особу свідка і захист має право задавати. Шановний прокурор, суд в даному випадку погоджується зі стороною захисту, тому що захист в даному випадку намагається поставити питання, які, на його думку, можуть скомпрометувати свідка. І захист на це має право. А захист не надав ніяких підтверджуючих документів своїй позиції, свого запитання. Тому я і питаю, правда чи Чим підтверджується дане запитання? Зачекайте, прокурор. Суд його не зняв. Присядьте. Шановний суд, шановний захисник, з задоволенням перейняти 10 рік. В 2010 году Харьковский областной совет, имея на это право, не заслушивая отчета главы областной державной администрации, большинством партий регионов с нарушением процедуры вынес такое решение. Это решение было оспорено в суде. В противном случае президент Ющенко подписал бы отставку губернатора, главы державной администрации Авакова. И что вас тут Дякую. взволновало? Взагалі нічого. Як казав пан Ющенко: Арсене, ти працюєш в дуже агресивному середовищі. Тримайся, і я тримався. Одне питання з ряду інших, які треба задати. Чи правда, що в 1993 році ви були підозрюваним по справі про вбивство вашого бізнес-партнера Олександра Коновалова? Ні, неправда. В якому році захисник? 1993 рік. 93-й, тоді взагалі не було підозрюваних, наскільки я Ну, пам'ятаю. Зато звучить красиво. особа, яка є підозрюваною з боку правоохоронних органів. Тоді були, якщо я не помиляюсь, постанови. Особа, щодо якої порушена кримінальна справа. Особа, стосовно якої порушена кримінальна справа, особа, якій пред'явлено обвинувачення, так? Або особа, яка затримана. Ви питаєте про те, чи було вручено підозру, тоді як кодекс було прийнято в 2012 році. Ну, Чи були підозрюваним? Я не питав, чи про вручення підозри, чи був підозрюваним, якщо я не я... буду з вами сперечатись, Да. продовжуйте. Да, дякую, ваша Шановний честь. захисник, я думаю, що ви цитуєте статтю, одну із багатьох, яких там пан Кернес розміщав, там много пунктів. Зачитайте всі, я вам скажу так, так, ні, ні. Я Компрометуйте не знаю, далі. хто розповідав, але дійсно ви Знаю. праві, що засоби масової інформації, цю Запитуйте. розповсюджували інформацію. Запитуйте. А ви чи звертались ви з Вашому приводу спростування даної інформації до судових органів з позовами про захист честі, гідності та спростування? Звичайно, таких позовів у мене було достатньо. І в ті роки, і зараз у мене достатньо таких позовів. Саме по цій И я их завжди выигрываю. А тогда не было такого умного защитника, который бы сказал, что вас обвиняют в убийстве. Тогда это было абсурдно.
Это сейчас звучит нормально. Тобто по статті від 93, яка була розміщена в Харків Дозор.ua, не звертались? Скажите, а вы разом не кололись с 93 наркотиками, нет? Ні. И не зверталися? Так, Я удовлетворен, я теж не звертався. Свідок, ви ж питання задаєте, тут питання я задаю. Я розумію, шановний Є суд. різниця, шановний, є різниця між питанням і тролінгом. Да. Я вас попереджую, що я не буду терпіти цей тролінг. Так, я розумію, що ви звикли останнім часом на посаді міністра допитувати людей, але зараз допитуємо Бачите, ми ви вас. процесуально не обізнані. Міністр давно не допитує нікого. Ну, підлеглі. Міністр є громадський супервайзер, більше Міністр ніхто. не допитує, але допитують підлеглі та доповідають про Прокуратура результати мені не доповіді. підлегли, на жаль чи на щастя. Ну давайте так. Я надалі щодо блоку цих питань. Чи є правдою? Пане Андрійович, зверніть увагу на голову, що чергово, добре? Так, ваша честь. А свідок зараз сказав слушну думку, якщо він залишить зал судового засідання, то я дуже турбуюсь про те, чи зможу його забезпечити ще раз в судовому засіданні. Ні, я прийду, пане голово, прийду. Дякую вам, але ніхто не дозволяє ображати свідка в судовому засіданні. Тому я дуже вас іще раз переконливо вас прошу, давайте перейдемо до питань по суті пред'явленого обвинувачення. Зрозуміло. Ну, це блок питань закінчую щодо особи свідка. Чи правда, що ви в 2012 році оголошувались в міжнародний розшук? Так, правда. Чи можете повідомити, по яких звинуваченнях? Так, Виктор Федорович Янукович тогда, когда я отказал ему в 2010 году в поддержке на президентских выборах, дал команду своим подопечным, и в том числе людям, которые находились в Харькове, в том числе люди, которые находились в Генеральной прокуратуре, организовать на меня давление. После чего такое давление было организовано, дело инспирировано, меня объявили в международный розыск. После чего я был задержан итальянскими органами полиции, помещен в тюрьму предварительного заключения, где через 14 суток предстал перед судом. Данный суд заслушивал материалы дела, материалы представлены Генеральной прокуратурой и свидчения, и пришел к выводу, что данное дело есть политически мотивировано, и выпустил меня из-под стражи без всяких дополнительных компенсаций, залогов, ограничений и так дальше. После этого это дело было полностью закрыто. Когда я вернулся в Украине, будучи избран народным депутатом, данное дело было расследовано и закрыто Генеральной прокуратурой, если не ошибаюсь, или областной прокуратурой, так как оно, извините, составляло ничего. Все вот это. Да, дякую. Вичерпано? Да, дякую за відповідь. Лише невеличке уточнююче питання. Що дає вам підстави стверджувати, що це Віктор Янукович організував? Чи були ви так чи ні? Чи були ви присутнім, чи очевидцем, чи почули зі слів третіх осіб, що саме Віктор Янукович вас... Я це почув со слов третіх осіб, які мені передавали привети і сказали, що ми можемо ще договоритися, давай організуємося і так далі, так далі. Зрозуміло. Наступне питання. Свідок, чи приймали ви участь в масових акціях протесту на Майдані в період з листопада 13 по березень 2014 року? Так, безумовно, я приймав участь в цих заходах, починаючи з 21.10, ну, практично по факту закінчення акції. В яких саме містах ви приймали Во участь? всіх. Яка ваша роль була в цих акціях? Яку роль ви собі відводили або відводили ті, хто вас оточував? Дякую за запитання. Так, наприклад, вчера было ровно 4 года, как 10 декабря 2013 года Виктор Федорович Янукович дал команду Захарченко со товарищем разгонять Майдан. И тогда моя функция была в том, что я вместе с несколькими народными депутатами, в том числе Яценюком, в том числе Дзиндзерским, еще там их было с десяток, пытались сделать все, чтобы толпа правоохранцев, такая жестких, не били людей. Мы становились в цепочку. К нам тогда, как ни странно, присоединились некоторые депутаты партии регионов. Вот, и пытались мы эту функцию обеспечить. Ну, например, такая. Много функций было. Я ходил на суды, пытался организовать сам факт мирного протеста. Не допускал такого, чтобы разбивали какие-то государственные учреждения. Ходил на переговоры к товарищу Януковичу в администрацию, чтобы выпустили 300 человек задержанных. Такое тоже было.
Вот. И это была моя функция государственная. Я этим горжусь. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи були ви свідком чи очевидцем тієї інформації щодо надання вказівки Януковичам Захарченко проводити насильницькі дії? Звідки у вас ця інформація? Чи бачили ви її, чи чули від третіх осіб, чи особисто? Я стал министром внутренних дел и после этого имел достаточно много общений с бывшими работниками министерства, с нынешними работниками министерства и понимал, как это работает и как такие механизмы происходят. И непосредственно Виктор Федорович мне об этом не сообщал, но мне точно известно, что такие команды он соответствующие давал. Зрозуміло. Яка у вас посада була у зв'язку з подіями на Майдані? Уточніть. Так. Чи являлись ви членом Ради Майдану, чи займали інші неофіційні посади в структурі Майдану? Дякую. Ці всі посади не були офіційні. Дійсно, я був членом Ради Майдана. Какой-то час я был комендантом Майдана, когда Парубий был на больничном. Какой-то час я был заступником коменданта. Это такие вещи, которые не являются формальными точными. Но всегда я находился в эпицентре событий. Да. Зрозуміло. Чи приймали ви особисту участь у фінансуванні акцій протесту? Якщо так, то в яких обсягах? Шановний суд, сторона обвинувачення заперечує щодо даного питання, просимо зняти. Він не стосується жодного даного правопорушення. Шановний прокурор, ну свідок не заперечував навіть. Поясніть суду суть запитання, навіщо ви його задаєте. Ми задаємо це запитання в зв'язку з тим, що події, які є предметом дослідження даної справи, є наслідком ряду протиправних дій, ряду, знову ж таки, осіб, перелік яких викладений в заяві Віктора Федоровича Януковича про насильницький захват влади, а тому у захисту є необхідність, користуючи можливістю, встановити об'єктивні обставини тих подій, в тому числі і подій щодо організації насильницького захвату влади, наслідком якого є сьогоднішнє наше, в тому числі, судове засідання і розгляд відповідної справи. Я дякую за запитання. Я думаю, що ви можете ознайомитися з моїм декларацією о доходах і розходах за 2013 год, который я подал в 2014 году. И в 2014 году подавал их дважды или трижды, так как там были изменения по должностям. Там все мои доходы и расходы есть, в том числе, к сожалению, тогда еще не было электронных деклараций. И тогда количество расходов не было так подробно расписано, то там можно было увидеть предел моих возможных расходов. И, наверное, там не было написано, что мы покупали какие-то продукты для того, чтобы обеспечить людей на Майдане какими-то вещами. Наколотые мандаринки покупали. Что еще покупали? Продукты питания. Нет, деньгами никто ничего не финансовал, у меня не было таких можливостей. Не фінансували. Дякую, приймається. Чи приймали ви... Торты привозил Мирошен, харьковский, бисквит, шоколад. Очень вкусный деликс круглый. Зрозуміло, дякую, важливе уточнення. Чи приймали ви особисту участь в штурмі, захваті чи блокуванні адміністративних, комунальних, приватних будівель? Мне неизвестный случай, когда... Сторона обвинувачення заперечує щодо даного питання. Просимо зняти його як такого, що не стосується кримінального провадження. Це знову ж таки... Жодним чином не стосується. Я відповім прокурору, чому це питання задається, тому що угода про врегулювання кризи, яка була не виконана опозицією, підписання саме 21 лютого 2014 року, вона передбачала негайне розблокування будівель, які опинились під контролем деяких представників Майдану, очолюваних лідерами опозиції. Тому, звичайно, і треба дізнатись, чи приймав свідок і його позицію з цього приводу, чи приймав свідок участь у цих подіях, чи не приймав. Захисник, а з цього блоку питань, скільки у вас ще запитань? Ну, одне, два, там, три питання.
Три питання. А чому ми можемо дозволяти, якщо це не Справа в стосується тому, компанії? що захисник намагається пояснити свою позицію про те, що він вважає, що перебіг цих подій стали в подальшому причиною інших подій, в тому числі тих, які є в обвинувальному акті стосовно обвинуваченого Януковича Віктора Федоровича. Враховуючи, що захисник говорить, що у нього декілька запитань з цього блоку, суд не бачить можливості його в цьому обмежити. Присядьте, прокурор. Будь ласка. Шановний суд, шановний захисник, я не приймав участь в ніякому штурмі адміністративних будівель, але я приймав участь в деяких ситуаціях, коли мав наслідки вокруг будівель. Так, наприклад, в момент трагических событий 18 числа, когда опять-таки Янукович и его клика дали команду на кровавый разгон людей на Майдане, я прибыл на Майдан в окружении еще 10 народных депутатов и видел о том, что кругом все горит, пылает и разрушается. В том числе появилась информация о захвате Дома профсоюзов, где ночевали протестующие. В том числе этот Дом профсоюзов был подожжен. Был подожжен намеренно и не протестующими. В том числе в тот момент, когда Турчинов с некоторыми депутатами держал ситуацию, чтобы кольцо не замкнулось и люди не пострадали, он меня делегировал на то, чтобы спасти людей, которые на 5-м этаже не могли выйти оттуда. И там находились люди, которые вышли, это была зима, если вы помните, на 5-м этаже и сидели на этих самых, задохнувшись, у них было уже помрачнение. Тогда я звонил заместителю министра внутренних дел, первому, как его фамилия, забыл, посмотрите. Да. И требовал, чтобы они немедленно пропустили пожарную машину туда. И там провел 2 или 3 часа, снимая, доставая этих людей. Вот такие мероприятия были. Да. Это правда. А еще когда часть беркутовцев попали, их оттолкнули, они попали в толпу протестующих и стояли возле стены. Еще этих беркутовцев мы выводили, чтобы их не избили и не причинили им этот самый. Вот этим я тоже занимался. Это моя функция. И утверждаю, что ни штаб Майдана, ни сам Майдан, ни одного административного здания не захватывали, хотя нам это демонстративно предлагали. Проходите мимо Кабмина, захватите Кабмин. Захватите Верховную Раду. Нет. Это принципиальный вопрос. Потому что это был мирный протест ровно до того случая, когда Янукович принял решение применить силу и разогнать людей кровью. Дякую за відповідь. А хто пропонував вам захватити будівлю Кабінету міністрів в той час, коли ви... Я, будучи силовым министром сейчас, могу сказать, и у меня есть колоссальный сейчас опыт таких демонстраций вот, массовых, да, и как их регулировать, не всегда все выходит, но в основном понимаю как, то могу сказать, что если на охране Кабинета министров, когда мимо проходит манифестация 200-300 тысяч человек, как было 1 декабря, по-моему, да, в ней остается на охране 2-3 милиционера, то это прямое приглашение. И главное, чем мы занимались, это обеспечить то, чтобы маргиналы и радикалы из протестующих или засланные казачки, как принято говорить, не совершали этих провокаций. И у нас была специальная служба, так называемая самооборона Майдана, которая занималась тем, чтобы не допускать такого рода вещей. Это принципиальный вопрос. И потому мирна хода и называлась мирна хода. Зрозуміло. Що вам, скажіть, будь ласка, відомо про захват складів зі зброєю в Тернопільській, Львівській областях, які знаходились в приміщеннях органів внутрішніх справ? Мені достеменно невідомо подробиці цих справ, тому що ці справи розслідуються Генеральною прокуратурою. Це не було в момент, коли я був виконуючим обов'язки міністра. Чи були ви очевидцем виступу Юрія Луценка на сцені Майдану 20 лютого про захват, про те, що буде зброя? 19 лютого, я уточнюю, чи були ви очевидцем виступу Юрія Віталійовича Луценка на Майдані 19 лютого про те, що завтра на Майдані буде зброя? Ні, не був. Дякую вам. Ну, передостаннє щодо цього списку, передостаннє питання. Що вам відомо про те, як Юрій Саболта
вивозив разом з Сергієм Пашинським снайперську винтовку в багажнику автомобіля 18 лютого 2014 року. Да, я чув цю байку, і мені відомо це з інформаційного каналу «Звізда», інформаційного каналу